Leikashi Tangkhulnaobing, Colour Basket wui video khare na, nathumna ningsangkhami vang ningshishire. Rārāda khalei atam hili Varivarana mayāmiakha ithum akha eina akha katom kapai, reisang kapai, mangā vākapaiwui tuipongli machukrumngaiye, nathumwui valuable suggestions and feedbacks la welcome sādalei. Ina atam kasāngkha iwui wuklungli leishilāk eina nganailāk eina machukrākahai tuipong akha nathumli khararchan sāngaiye. Varivarana leishilāk eina ithum Tangkhul miyurli ngalei tumlāk kahai apamli chipamlāke. Kala chiwui sokhami ithum apong tarākha eina shānkhuida aja rāshungda ithumli nganaoraire. Awo ayiwui thotli ithum lui khavā tharan, athei sharai khaling tharan, kachichā shiwui shaishap samphanghairaga chili lāngda ithum thāda chunglāk eina maphaningvāmane. Kha thotna reikasangwui lungli, kala mashākasangwui lungli, ara ithum lui khavā tharan, athei sharai khaling tharan, ithum yorkapai, kala yorkhavai kaji eina tangdala ithum phaninglaga mi tarākhana thāda, chithāda thingphun luivat kala athei sharai lingphok haire, chivang ringphāye, large scale farming la ithum haophoklāk haire. Ithum hiwui area hili aruila chungmeikharda effort mikapaiya, kala apong tarākha eina mashāsang kapai prospect tarākha leidalei. Ina ishi Tangkhul ngaleiwui eina apam kateili mishok kapai athei sharai kashakazāwui ngachaili, ina chukmaja chukmaja luilaga, iwui vangva, ina nganuilakha eina leishilāk eina thāda associate sākharā athei hi, thāda ina kasai kaphaninglaga hi prospective sālāk eina shānkhui kala hi nathumli share sāngaiye. Heikha thei, plum. Heikha thei ithum chungkhameina shaikhuire, kala heikha thei rong hi ithum yāmkuili shimli thāda kharserdalei, chungkhameiwui shimli. Heikha thei ithumwui ngaleili paklāke, especially kaphung vākpa, yang, kala Ukhrul headquarter hi heikha thei tarākha kakhar apamlāke. Ma arui chang heikha thei ithum thāda market linkage wui thāda challenges wui vang eina, limitation wui vang eina ithum maximum revenue kala profit masamphangrange kha, I'm very confident that rārāda khalei atamli chiwui thāda feasible sālāk kahai kala opportunity thāda mathāmeikhar chi khuirā sālākra da i shitsange. Khiwuivang eina heikha thei lingshi do kaji hi ina points phangā eina thāda nathumli why plum kaji chida thāda ina thāda chi nathumli hāngngai. Khare sāda heikha thei khiwuivang eina lingshi do, kala heikha thei khiwuivang eina lingrakhala kaji tharan, iwui vangva heikha thei hi lingpaiye, lingsei, khiwuivang khala jiakha it's very suitable to our land. Ithum ngaleili paklāke heikha thei hi. Chiwuivang eina kapak athei chiva, kapak ayur chiva, kashakazā chiva linglāksei kaji thāda khare sāda maram sāda chi hāngngai. Number two li khiwuivang eina heikha thei lingrakhala chieina, heikha thei khaling hi saklāk eina paisa invest sālaga, human resources, manpower tarākha ngalangtinglaga lingki kajiya heikha athei rong maningmane. Heikha thei thāda shamlāk eina nana phangnao kashatkhuilaga thāda shunsanghairaga thāda kharailaga chili kuphaine. Nana tara kachaila darkar masāmane, arong chili saklāk eina samthālaga nganaokhamila darkarla masāmane. Da heikha thei rong chi thāda kum kathum matiwui thili awon won kathei matheiraga thāda chi, chithālākmane heikha thei rong hi. Chihaokida paklāk kahaiya sāhaokida kala investment teohaokida kala ithumna maintenance mangavāla lingkapaiya athei yur sāhaokida iva hiwui thāda hi maximum opportunity thāda exercise sāngasakngai. Number three na kakathum sāda, heikha thei hi, it's an ornamental tree. Ithum thāda chukmaja yangsei, let us imagine, heikha thei awon khon atamli yanglala makhuimane, ngayolala makhuimane. Example, Ukhrul hi, Ukhrulwui shongfa katonga hi heikha thei linghaoshik jiakha, nawui khayang, nawui yāmkui, or lui, or ithumwui village bing hi wonrā katonga hi heikha thei linghaoshik jiva, kala ram kuimareida heikha thei lingshik jiva. I think heikha thei awon khon atamli ithumwui ngalei thāda kacharna puihaora, yang, kacharna thāda puihaora. Da chimang chinala ithum tourist tarākha, mi tarākhali yaorāngasak kapai maram leida iva shānkhuiya. I'm very convinced of that. Kala chieina ngasoda, heikha thei hi, it's a cash crop, it's a food crop. Heikha thei hi ithumna large scale eina khaling tharan, ithum ayar ngaleili national mang maningla international level lila ithumwui produce hi chunghairaga ithum thāda yorkapai, chokashokkapai lei. Kala ithum khalatta locally la, ithumwui darkar kasālila shichinpaiya. India hi, it's ranked among the top 10 plum producing countries in the world. Aruirui number 8 li rank sāda lei as per the 2016 statistics eina yangakha. Da ithum heikha theiwui prospect hi tarākha leida lei da hāngngai kakathum sāda. Khamathili heikha theiwui benefits, health benefits, ithum phasāli kankhana tarākha lei. Katonga chi mahāngrar sālala akha khani thāda hānghaoga. Nutritious sālāk kahaiya, phasāli kannapailāk kahai atheina. Kala ithumwui diabetic patients bing, diabetes khaleibingva, thāda sugar problem khaleibing heikha thei phālāka. Kala pai kazi tharanla heikha thei shaiakha, kala awui akaowui arui kathā mangakha phāya da hānga. Heart disease khaleibingla heikha thei hi phāya da hānga. Heikha thei is a antioxidants na, kala heikha thei ithum arukui kathāwui vang, arukui kazātwui vangla phāya da hānga. Chili langmeida heikha theiwui kaphā, thāda ithumna pā kala samphang papamra. China khamathi. Kaphangāna heikha thei hi athei sāda fresh fruits sāda mang kashai maningla, kha heikha thei hi apong tarākha eina ithumna byproduct sempai. Heikha thei athei ri sādala ithumna semlaga yorpai. Fresh juice sāda or chi maningakha processed juice sādala ithumna yorpai. I mamangranga, kha ina theihaira, kala I'm really looking forward to drink it. Arui real company na heikha theiwui plum juice hi semhaira. Da ithumwui heikha thei hi, ithumna mathālāk eina market linkage leishaphaoki kajiva real company kathālila yorsangkapaiwui prospect. And of course, that is not the only thing. Ithum khalattanala produce sāpai da iva khui. Heikha thei hi dry fruit sādala sempai. Dry fruit hi Ukhrulila NGO kathā individual kaikhana ningsanglāk eina haophok haira, aruila hi ithum maximum effort mipaifui. Kala heikha thei hi jam sāda, fruit jam sāda sempai. Ina katheina tangda India li plum jam market li mangavāmana. So, ithumwui heikha thei, aruila ithum khalattawuili matheida khalei athei hinala, khanaokum kathāva, ithumna plum jam hi semlaga, we can sell in any part of the country. Plum jam hi, Ukhrulli plum jam da ithumna hi smart product akha sāda, premium product akha sāda ithumnala sempai. Chi akhana, kala heikha thei skin care and cosmetics kathālila shichinna. Kala heikha thei hi ayar ngaleiliva bakery items kathāli, tart kathāli, cookies kathāli, pastries kathāli, cake kathāli shichinlāka. Da hi teomeikha ina katheina, kha heikha thei apong tarākha einala shichinkapai tarākha rāra sāra. Ina chukmajalaga ithumwui ngaleili thāda otyur tarākha leida lei ithumna large scale eina promote sākapai, kala chiwui ngachaili ina kahāng thāda heikha thei hi akhalāka, kala ithum Ukhrulla, ithumna ningsanglāk eina Tangkhul ngalei hi heikha thei hi khu katongana promote sāhaoki kajiva, we can become the plum capital of Northeast. Iva, I'm very confident about it. We can become the plum capital of perhaps India also. We never know. Chikathāwui prospect la iva thāda leimaraolāk eina i thāda chihānko. Da ithum sāpaiakha achiwui hithāda pandemic, ithum kazāt zakashiwui, kalāshilāk eina ithum hithāda shirenda khalei atam hili ithum shimkhurbing tarākha hanungda lei, hili ithumwui human resources ngalang hi aremali mashimānhailaga, this is the right time to start planting plum. July hi thāda atam chālāk kahai heikha thei khalinga atam season lākna chieina, ithum chukmajalaga, iva heikha thei lingngasakngailāko ishi Tangkhulnaobing. Kala ithumna ningsanglāk eina linghairakha, I can assure you, in the next 4 to 5 years liva Ukhrul or Tangkhulwui khu chungkhamei, it can be thāda filled with plum trees, ya, atheirong hi kala chi harvest chiva, I think it will be very promising. Ithum chithāda, in the meantime, ithum chukmaja mamānlaga khi mamei ithum ot mangā khuipairakhala kaji hi ithum large scale eina collectively chukhamajala darkar sānika da nathumli thāda iwui chukhamaja hi nathumli share sākhangaina, nathumna ningsanglāk eina nganākhavai ningshishira, khanaowa video li episode li samphangluinaosa, Varivarana somiranu.